week de shang wa sai hku rai nga ai. Ya dai ni na mungkan gaw grai lawan ai i, lama mi nga jang e, dai lawan ai mungkan rai mat wa. News gaw mung mani byin ai shiga gaw, jahkring mi lama hta e breaking news tai wa na, hkawng ya sum ya jang gaw, nye kawn old news rai mat wa i. Ya dai ni anhte shaning nnan ga de bai du shang wa ai, January shang shata naw re ai, rai timung, anhte New Year feeling i gaw, anhte law malawng gaw, New Year Eve shana hte hpang shani sha ai ni, myit hta loi feeling nga ai zawn na de na, ya gaw mi hkoi mat sai kun gaw n chye i, New Year shaning nnan ngu ai shaning nnan pyi hkoi mat sai kun gaw n chye. Rai timung, dai ni ya January shata naw re re majaw gaw, anhte a Karai Kasang a mungga hpe mung n pawt da rai di na, ndai lam hta e mahta na anhte ni, dai ni hta n rai, chyawm, myit n-gun na, rai ga, mungga ga baw hku na gaw Hkristan hpung palawng ngu hku na, ga baw jaw tawn da ai, Chyum laika gaw, Galati daw kaba 3 kaji 26, 27 i, 27 hpe dai kaw madung dat na, tawn da ai. Bai na Kolose daw kaba 3 kaji 12, 17 hta re ai, dai hpe hti na re ai. Galati 3:26, 27 gaw, kaning rai nme law, Hkristu Yesu hta e kamsham nga myit dai majaw, nanhte nlang hte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga myit dai. Hkristu hta e baptisma hkam ai ni yawng hte gaw, Hkristu hte bu hpun sumraw nga myit dai, nga. Bai na Kolose daw kaba 3 kaji 12 kaw na 17 hpe mung bai hti na re ai, dai gaw galu ai, rai timung, ahkyak ai lam re re majaw gaw, dai hpe mung, anhte Chyum laika ga ni mung hkan hpaw nna hti yu ga. Dai re majaw, Karai Kasang a lata la ai ni hte chyoi pra nna tsawra hkrum ai ni zawn, matsan dum ai, sumnung ai, mai kaja ai, myit nem ai, myit gyip ai hte myit galu kaba ai dagraw nna, shada da hkam na ai hte, mara langai ngai nga yang gaw, kau hkat nga mu. Dai Madu nanhte a mara hpe raw dat kau ya ai hte maren, nanhte mung galaw nga mu. Dai nlang hte a ntsa e hkum tsup re ai magit sumri ngu ai tsawra ai myit hpe kahtap hpun nga mu. Nanhte a myit masin hta e mung Hkristu a ngwipyaw ai lam a up nga u ga. Shing rai, hkumhkrang langai sha hte nanhte hpe shaga la manit dai. Dai hta n-ga chyeju a dum nga mu. Hkristu a mungga gaw hpaji byeng ya amyu myu hte nanhte hta n taw n tsang a shanu nga u ga. Shakawn kungdawn ga, mahkawn mangwi ga, wenyi hte seng ai laka ga hte chyeju hku hkan nna, nanhte shada da sharin shaga nna shadum jahprang nga let, nanhte a kraw lawang hta Karai Kasang hpe mahkawn mangoi nga mu. Nanhte hpa lam galaw myit yang, mung sumtu hta rai timung, magam bungli hta rai timung, Madu Yesu a amying nsang hpe gang let, yawng mayawng hte hpe a galaw nga mu. Shi a marang e Kawa Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu. Ndai gaw Kolose daw kaba 3 daw kaji 12 kaw na, 17 lapran kaw na, mungga re ai. Ya anhte myit tsun ai hte maren i, ya dai ning gaw anhte January shata ya hte lai wa sai bat hta ma ni na, ndai kalung zuphpawng i anhte shata mi hta kalang galaw ai kaw e ngai ma ni hpe tsun ai. January ngu ai lachyum hpe nanhte chye a kun ngu, January ngu gaw ndai Roma hpara i, Janus ngu ai Roma hpara langai mi shi gaw man lahkawng tu ai da, langai mi gaw i, shawng de man yawng ai, langai mi gaw shingdu de man yawng ai, shingdu de yawng ai gaw i, shingdu de hkan yu ai, bai na, ndai shawng de yu gaw looking forward to i, ndai future hpe yu ai, dai hpe mahta nna me January shata mung, lai wa sai 2021 ning hpe bai nhtang singmaru yu ai, 22 ning de matut sa ai shawng na shata langai mi hku na, re re majaw gaw, ndai January ngu na shamying ai re ngu na shanhte hpe tsun dan ai i. Jang gaw, ngai shanhte hpe tsun ai, ngai na i, ndai calendar dingsa mung la sa ai. Dai calendar dingsa kaw gaw shata shagu i, anhte galaw ai magam bungli ni yawng jahpring mat wa ai, appointment ni, hpa ni i, payment ni, hpa baw galaw ra ni, shata hte shata, shata hte shata, yawng hpring mat wa i. Dai ni, rai nga. Chyang gaw, ya, shaning nnan 2022 ning ngu ai calendar anhte nnan bai lu sai. Ya, dai ning anhte galaw ai, yaw nanhte yawng lu na matu, yawng hpe mung ai mi lap hkun hkun sha re ai. Ya, chyahtin kalang ta n jaw ra ai, n lu shi ai ni lahkawng masum naw nga ai. Chyeju hte Sarama Seng Mawn Pan kaw naw san la ya rit. Nta masha ni a matu, ai, sha galaw ai lam re ai. Chyang gaw, dai kaw mung, i ya, anhte gade n na yang bai hpring mat wa sa na. Chyang gaw, anhte lai wa sai ahkying ten hta e, anhte galaw mat wa ai lam ni hta, anhte ni law law memory ni i nga ai. Memory, family hku na mi rai rai, nawku hpung hku na mi rai rai, langai hkrai dinghkrai hku na mi rai rai, anhte galaw lam ni mahkra gaw dai gaw, history rai mat sai, i, memory hku na rai mat ai. Kaja ai memory ni, anhte family kata hta galaw ai, nawku hpung hku hta galaw ai ni hpe, o, bai tsun chyai rai na, i, anhte memory ni galaw ai. Anhte accomplishment ni nga mat wa sai, i, galaw ai, kaja ai, anhte ni shangut shakre kau da lu ai magam bungli ni, i, awng dang kau da lu ai magam bungli ni, anhte langai hkrai a, htaw 2021 ning nnan shang wa yang galaw tawn da ai New Year resolution hpe gade ram, i, anhte lu dik shatup kau da ai nga jang, dai mung tinang accomplishment ni rai sai, i, dai zawn re ai. Dai n rai mung, ngai gaw dai ning shaning nnan hta gaw dai zawn galaw sa na, dai zawn di sa na, tsa n lu sa na, sadik n lu sa na, nawku jawng sa na matu shakut na, kaning hpa baw mi rai rai i, tinang lu galaw kau da lu ai dai ni gaw tinang a accomplishment ni rai mat wa sai. Dai hte maren, anhte n lu hkum tsup kau da lam ni mung law law rai mat sai i, anhte galaw na ngu na mung tawn myit tawn da timung, New Year resolution mung January pyi rai n htum shi yang, bai she kau da re baw i, n lu hkum mat ai zawn re baw ni, anhte a i hkrat sum ai lam failure i law law, dai ni mung anhte nga sai, dai ni gaw 2021 ning kaw e ngut mat sai. Chyang gaw, anhte dai ning shaning nnan calendar ningnan bai re shaloi gaw, anhte hta e law law anhte hta opportunity ni grai naw nga ai, i. Anhte dai kaw jahpring mat wa na, anhte opportunity ni law law ni naw nga ai. Anhte ni memory galaw na matu law law, anhte ni lai wa sai ten hta n lu galaw kau da ni hpe matut galaw na matu mung, anhte hta aten ni naw nga ai, i, anhte shading sharai na ahkaw ahkang, anhte hta mung naw nga ai, i, plan ni galaw na matu, lam ni nga ai, ngu na tsun ai. Dai lam hpe e, lai wa sai ten hta i, anhte ma ni hpe e, lai wa sai bat hta shanhte hpe tsun dan ai. Chyang gaw, ya dai ni rai timung, anhte kaba ni hku na rai timung, anhte ya lai wa sai shaning shata 12 ning tup, anhte ni bai nhtang sumru mat wa yu ai shaloi ten hta e, anhte rai timung, maren sha rai nga, i, anhte myit tsun mat wa lam ni yawng, anhte gade daram, anhte ni, i, anhte gara hku tawt lai mat wa sai kun, bai nhtang yu na matu mung law law nga ai, Karai Kasang a chyeju hpe law law anhte shakawn na lam ni law law nga ai. Yak ai lam ni hta rai timung, anhte dai ni ning na, shaning 2022 ning de anhte du shang wa lu ai, ngu ai, ndai nan ndai mung, Karai Kasang gaw anhte hpe dai zawn re ai mayak mahkak kata kaw na rai timung, amyu myu i payment law, hpa law, anhte myit ru myit ra re kata kaw na timung, Karai Kasang gaw dai ni naw shadu wa nga re majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe matut nna yu nga ai, ngu ai, anhte a matu i guarantee, langai dai lam ndai mung i, anhte hpe jaw tawn da nga ai, ngu hpe mung anhte myit dum na lam ni law law nga ai hku re ai. Dai re majaw gaw, ya ndai lam hpe dai ni anhte ndai ya myit hti mat wa ai chyum mungga ni hpe bai nhtang myit sawn sumru yu shaloi gaw, anhte ni rai timung, i dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni gade daram lai wa sai ahkying ten hta anhte htawng madun ging ai ram, i, anhte reflect, Madu Yesu Hkristu hpe anhte ni reflect, anhte a asak hkrung lam hta e reflect galaw dan ra ai ram hte hpe anhte galaw lai wa sai kun, gara hku kun, dai lam ni hpe mung anhte ni bai myit yu na lam nga ai hku re. Ndai Miwa hpung up sara langai mi sakse hkam ai hpe na yu ai. Shi gaw Miwa mung de e da, ndai naw kaji nga ahkying ten hta i, shanhte ndai Cultural Revolution i, ndai tawlan-ye, hpa baw nga wa sa ta Myen hku, yin-ce-mu tawlan-ye nga lai wa sai. Jang gaw dai shaloi ten hta e, ndai yin-ce-mu tawlan-ye byin ai majaw, grai nga yak ai majaw, dai kaw na hprawng ai da, Myen mung kata de e hprawng shang wa ai da. Myen mung kata de hprawng shang wa re shaloi gaw, chye hte maren i, immigrant nga jang gaw, kadai nau n hkap la ai, Myen mung masha ni mung n hkap la ai. Shanhte gaw ndai Shweli myit i, Ruili myit nga i, dai hpe rap nna me e, lagu shang ai hku rai nga. Lagu shang jang gaw, nanhte na ni mung n shang na matu i, shanhte hpe hkap jahkrit ai sanat hte hkap gap ai lam ni mung nga ai da. Jang gaw, shanhte lagu shang ai rai nga jang gaw, ndai hkran du ai hte rau, hka, ndai hpe rap na, ndai hkran du ai hte rau gaw, ndai kaw na masha ni hte bung ai hku na, bu hpun sum raw ai lam hpe shanhte galai kau ra. Hpa majaw, anhte Myen mung masha ni gaw, num ni mung, la ni mung, anhte gaw labu bu ai i, mawa ni gaw, anhte bu ai zawn e lungji ni n bu ai. Rai timung, shanhte ni gaw, nanhte hkra de rap ai shaloi gaw, anhte zawn e na, i, nang Myen mung hkran de hpun ai zawn re sha, shanhte hpun kau rai jang gaw, htaw de hkran de na na masha zawn zawn n rai mat hkra, i, ndai maga de na ni a bu hpun sum raw ai lam, dai hpe e shanhte galaw ai nga, dai lam hpe e shanhte galaw lai wa sai lam hpe e tsun dan ai, i, dai gaw anhte Japan kaw nga ai Jinghpaw ni dai hte maren sha re i, Japan mungdan kaw shanhte shaning na na shanhte nga ai shaloi gaw, bu hpun sumli kaw na hkawt Japan ni hte bung ai hku na, hpa majaw yawng gaw wa di hku na nga taw nga ra re re majaw gaw, bung na hku i, shanhte ni nga na, dai hku n yu shut na matu i, shanhte hpe e n sa jep na matu, bai n sa kau na matu, dai hku na nga. Jang gaw ya dai ni anhte rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu hta e anhte kamsham sai, anhte Hkristan tai wa sai ni rai timung, htaw ningsin kaw na, ndai ninghtoi kata de e anhte ni bai shang wa sai ahkying ten hta e, anhte Hkristan ni bu hpun ra ai, bu hpun palawng ni i, ndai lam ndai ni hpe e, anhte bu hpun ra na lam ahkyak ai, i, anhte a Hkristan ni a sumraw ra ai, bu hpun sumli, bu hpun palawng lam ndai ni hpe e, dai ni anhte ni, ndai hka, ndai hpe e, ningsin kata hte e, ninghtoi hpe e, lai sharap tawn da ai, ndai hka, ndai hpe lai rap ngut sai kaw na gaw, Madu Yesu Hkristu a asai hte anhte kashin da hkrum sai ni re re majaw gaw, dai ni, anhte Hkristan ni a bu hpun sumli ra ai lam ndai hpe e, dai ni, anhte ni jawm myit yu ga. Jang gaw, dai hpe e rai n tsun shi laman hta mayat hti mat wa ai Chyum laika kaw na, shawng nnan na ndai Kolose daw kaba 3 kaw e tsun da kaw na, ndai hpe shawng anhte myit dum ra. Bu hpun palawng ndai hpe rai n dagraw shi yang e, anhte myit dum da ra lam masum ndai hpe e tsun mayu ai. Kolose daw kaba 3 ji 12 hta e, nambat langai hpa baw tsun da ta nga jang e, dai kaw e, anhte ni gaw da, Karai Kasang a lata la ai ni re ai da, i. Dai re ai majaw, Karai Kasang a lata la ai ni hte chyoi pra nna tsawra hkrum ai ni zawn da, i. Nambat langai, anhte ni bu hpun dagraw ai lam rai n galaw shi yang, nang chye tawn da na matu, myit dum tawn da na matu gaw, dai ni, anhte ni gaw, nang gaw, ngai gaw, Karai Kasang a lata la hkrum ai, i, the chosen, God's chosen one nga i, Karai Kasang a lata la hkrum ai ni rai sai da, i. Dai ni anhte hkalup hpung ni gaw law malawng gaw i, ndai loi mi, anhte gaw democracy ngu ga le i, shawa e galaw ai lam hpe e, lata la ai lam, tinang a i ndai decision making ndai hpe e galaw ai. Dai majaw hkalup hkam na rai timung, anhte ni gaw tinang nan kaja wa myit hkawn na Madu Yesu Hkristu hpe e tinang a Madu Karai hku na hkap la sai nga shaloi hkying ten hta e, ndai hkalup hkam na i anhte confess galaw ai, lam galaw ai, lata la ai, i, dai zawn re lam hpe e anhte galaw ai. Rai timung, dai ni anhte myit dum na lam matu gaw, dai ni ngai langai hku na, i, Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe nye a Madu, nye a Karai, ngai hkye hkrang la wa hku na, anhte ni confess galaw ai, yin la nna me e, tinang a asak hkrung lam hpe e, ndai Madu a npu hta taw nga na sai, ngu na anhte ap nawng ai rai timung, madung gaw anhte myit dum da na matu gaw hpa baw ta? Karai Kasang gaw nang hpe lata la ai lam re ai. I, nang hpe lata la ai. Dai ni nang ndai nawku hpung kaw nang sa du ai taw nga ndai mung, accident n re ai. I, nang hpe Karai Kasang lata la na me e, ndai nawku hpung kaw sa shang lawm taw nga na matu, ndai kaw shang lawm nna Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shaleng na matu, nang hpe e Karai Kasang gaw lata la tawn da sai, ngu ndai hpe e anhte myit dum ra ai. I, ndai kata hta e, ndai hpe e n chye sa nga jang e, kalang lang anhte ni gaw, i, tinang kadai re hpe e n dum ai. Tinang kadai re hpe n chye ai. N chye re re majaw gaw, Karai Kasang a lata la ai wa re ngu hpe e n chye dingsa gaw, nang gaw tinang a ra ai hku myit na, tinang ra ai hku asak hkrung na, tinang kam ai hku, tinang a shawng lam hpe tinang kam ai hku dawdan na, galaw na, dai lam hpe e anhte ni myit chye ga ai. Dai re majaw, shawng nnan gaw, nang a identity gaw kadai re ta, ngu lam hpe tsun dat ai shaloi ten hta gaw, nang gaw, ngai gaw, Karai Kasang a lata la hkrum ai ni re ai, i, ndai lata la hkrum ai gaw, nang ging dan na n re, nang chye na n re, nang byin na n re, i, nang hpaji chye na n re, n chye na n re, ja gumhpraw lu na n re, n lu na mung n re, hpa lam a majaw mung n re, Karai Kasang gaw nang hpe e tsawra ai a majaw, shi a tsawra myit hte, shi a chyeju hte sha, Madu Yesu Hkristu marang e nang hpe lata la ai lam re ai, ngu hpe dai ni anhte myit dum da na matu ahkyak ai. Kalang mi hta e masha langai gaw si mat wa ai da. Shi si mat wa re shaloi gaw, sumsing mungdan chyinghka de shi du rai gaw, dai kaw gaw kasa Petru ala nga na hku rai rai nga. Jang gaw kasa Petru gaw shi hpe san ai, "Kai, nang tsun yu u, nang hpe ngai hpa majaw ndai sumsing mungdan de e nang hpe shang shangun na matu, nang hpe i hpa baw majaw ngai shang shangun ra na, tsun yu u, i, nang mung na na, nang tsun na na na, အကြောင်းပြချက် ni nang langai hpang langai tsun mat wa u, dai hpe ngai mung amat jaw mat wa na," ngu na tsun ai da. Shaloi dai wa gaw myit sai i, myit yu, myit yu rai, shaloi gaw shi gaw shawng nnan tsun ai da. "Ngai nawku jawng man man sa ai da i, nawku jawng man man sa ai, shaning shagu i, sa ai da." Jang ai wora wa jaw ai amat gaw, kasa Petru jaw ai amat gaw, htu amat lahkawng da. Amat lahkawng shaning gade shi asak gu du hkra da sa ai, nawku jawng sa ngu mung amat lahkawng sha bai lu da e. Ai jang e, hpang kalang bai, kai jang gaw, namat e, nang 100 lu jang e, shi hpe shang shangun na, ngu tsun ai da. Jang e, hpang kalang bai tsun ai, ngai nawku jawng kaw ngai man man alu mung bang ai, htam shi alu ni mung ngai man man bang ai, ngu na tsun ai shaloi gaw, dan nga jang gaw, dai a matu amat tawng mat, i, amat masum bai jaw ai da. Rai na bai, 100 gaw du na matu gaw, n byin shi, n mai byin shi. Ai jang ngai bai matut na tsun ai gaw, ngai sasana magam bungli ni law law hta e ngai shang lawm wa sai da, i, nawku hpung hta ngai shakut ai shaja ai, i. Dai a matu namat da. Jang gaw dai matut na bai shi gaw myit sai da law, ya hpa baw ngai, hpa baw naw galaw i, ngu na myit yu, myit yu rai shaloi gaw, tsam mari shi bai lu myit, "Oh, ngai nye manang lahkawng hpe e, ngai kabu gara shiga hpe ngai tsun dan ga yu sai," ngu na tsun ai shaloi gaw, "Okay, dai a matu gaw nang amat nga mat," ngu na jaw ai da. Shaloi gaw shi tsun sai, "Ndai amat namat jaw dat, tawng mat jaw dat, namat jaw dat re hte sha gaw, ngai gaw amat 100 du na matu gaw, n loi re re majaw gaw, ndai sumsing mungdan chyinghka de shang na matu gaw, Karai Kasang a chyeju hte sha n rai yang gaw, ngai amat 100 hpring na matu n mai byin ai, ndai sumsing mungdan chyinghka de shang na matu gaw, Karai Kasang a chyeju hte sha n rai yang, gara hku mung n mai byin ai," ngu na tsun dat ai hte rau, sumsing mungdan chyinghka hpaw na me e, shi hpe e chyinghka hpaw ya ai da. Karai Kasang a chyeju hte sha, dai ni anhte hpe e Karai Kasang lata la ai. Karai Kasang a man de anhte sit shang sa wa na matu, nang ngai kadai hpe rai timung, masha shagu hpe e Karai Kasang a man de e sit shang sa wa na matu gaw, Karai Kasang a chyeju sha re ai, anhte a atsam n re i, anhte a galaw lu ai lam ni hte hpa mung n re ai, ngu ai. Dai majaw, dai ni i Karai Kasang a lata la ai, nang hpe Karai Kasang lata la ai, "You are chosen by God," i ngu ai gaw, nang kadai re ai majaw ngu n re ai. Karai Kasang shi rai nga ai hte maren shi re re ai majaw gaw, nang hpe e lata la lam re. Nambat lahkawng hta e hpa baw hpe naw myit dum da shangun a ta nga jang e, dai re ai majaw, Karai Kasang a lata la ai ni hte chyoi pra ai da, chyoi pra ai ni re ai. Nang gaw chyoi pra ai wa re ai, ngai mung chyoi pra ai wa re ai. Ya chyoi pra ai ngu gaw i, holy, English chyum laika hta gaw holy rai nga, holy ngu san seng chyoi pra ai. Ya ndai chyoi pra ai holiness ngu ndai gaw Karai Kasang kaw na Karai Kasang a attribute i, Karai Kasang a character, Madu Yesu Hkristu a character law law kaw na langai mi rai nga. Dai majaw, ndai chyoi pra ai ngu ndai hpe e tsun ai shaloi gaw, grai san seng chyoi pra ai majaw, Karai Kasang hpe tsun ai shaloi pyi naw gaw, kalang hte sha n tsun ai, Karai Kasang hpe gaw, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra ai, i. Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra ai, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra nga i. Chyoi pra pyi masum lang Karai Kasang hpe tsun yang, masum lang tsun ai. Ning re ai Karai Kasang hpe she chyoi pra ai ngu tsun ai hpe pyi naw gaw, dai ni Karai Kasang a gaw Madu Yesu Hkristu marang e nang, ngai, anhte langai hkrai gaw chyoi pra ai ni re ai da. I, chyoi pra ai ngu gaw, set aside i, being set apart, san da hkrum ai ngu ai lachyum mung re ai da. Karai Kasang a matu san da hkrum ai ni re ai. I, nang gaw, nang hpe Karai Kasang lata la ngu gaw, shi a matu, i, shi a matu nang hpe laksan, lata san tawn da, single out, i, lata la ai, law law kaw na nang hpe e lata shaw la na, nang hpe e san tawn da ai, chyoi pra ai wa re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte ni gaw i chyoi pra ai ni re ai, chyoi pra ai ni re ai. Yuk jahtuk ni n re ai, n san n seng ai ni n re ai. Madu Yesu Hkristu marang e dai ni anhte ni gaw san seng ai amyu, chyoi pra ai amyu, nang ngai langai hkrai timung, chyoi pra ai ni tai wa sai. Mi n ging n dan ai, anhte n chye n chyang ai, tsup ni tsup nawn, i agang chyalang, n chye n chyang re re dam timung, dai ni nang gaw chyoi pra ai wa, Madu Yesu Hkristu marang e nang gaw chyoi pra ai, shi a asai a marang e nang hpe e shachyoi shapra la sai. Kalang mi hta e numsha langai mi gaw da, i nawku jawng kaw shi sa dung re, numsha ma dai gaw sa she re shwe dan hta e, myit hta grai shi dai shaloi shi Karai Kasang a Wenyi shi hpe shadut re na me e shi Madu Yesu Hkristu hpe e shi hkap la kamsham ai da, i Madu Yesu Hkristu hpe shi, shi a Madu Karai hku na shi hkap la kamsham na, dai kaw na shi nawku jawng de du wa. Jang gaw shi a lai wa sai asak hkrung lam hta e shi gaw loi mi n tsawm ai hku rai nga, i, tsa ya tai ai numsha dai, i, drugs ni law law kajam ai, i, dai kaw na shi shawa num tai ai, ning re ai shi a labau gaw nau n tsawm ai. Rai timung, shi Madu Yesu Hkristu hpe shi hkap la kamsham ngut ai hpang e shi nawku jawng kaw man man na ap nawng na Madu Yesu Hkristu hta e shi sadi dung na shi nawku hpung hta shang lawm ai, nawku jawng kata hta Sunday school ni sharin lawm rai na i shi dai hku re shang lawm wa ai ahkying ten hta e, lani mi na ahkying ten hta, dai kaw na hpung up wa na kasha hte e shi gaw sumtsaw sumra byin ai da. Jang gaw shan hkawng sumtsaw sumra byin na wa re shaloi gaw, i hkungran na matu hkyen lajang wa ai shaloi ten hta manghkang byin sai da. Nawku hpung kata manghkang byin wa. Hpa baw manghkang byin wa ta ngu shaloi gaw, nawku hpung kaw na nkau masha ni gaw da, ning ngu tsun ai da, num ndai gaw, shing re ai masha she re, waning re ai masha she re, shi a ndai lai wa sai ten hta gaw, dai zawn re ai, tsa ya, i, tsi ya, shawa num, ning re num ndai wa, ya ning re anhte hpung up wa kasha hte hkungran na ngu gaw, n mai byin ai, dai zawn re gaw, dai malala num ndai na i, ndai gaw, dai zawn re gaw, malala ndai gaw, appropriate n byin ai. Rai majaw gaw, n mai na re ai ngu hku na, jawm tsun ai, da jang gaw, garu garu yang gaw, tension gai law wa yang gaw, nawku hpung kaw pyi naw gaw, zuphpawng she hpawng ra hkra na, dai lam hpe e tsun na, num dai na, atik atsat lan chyawng ni mung alun alai rai di na, rai wa re shaloi gaw, numsha gaw grai shi gai myit n pyaw ai hkrap ai, i. Shaloi e da, ndai shi na sumtsaw wa gaw, hpa baw tsun a ta nga jang e, dai kaw zuphpawng kaw hpa baw rawt tsun a ta ngu shaloi gaw, ya nanhte gaw da, ndai numsha ndai na shi a lai wa sai hkying ten hta e nanhte tsun jahpyak ai ngu ndai lam ndai gaw, nanhte dai lam hpe e nanhte shi hpe jeyang taw dai lam n re ai da. Ya nanhte jeyang taw nga ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a asai gaw gade ram dang di lu a ta ngu lam hpe nanhte question galaw taw nga lam re ai da. Madu Yesu Hkristu a asai gaw numsha ndai a yubak mara, lai sai ten na yubak mara ni hpe e n kashin kau ya lu a ni? Kashin kau ya lu a ni? Dai hpe nanhte ya, Madu Yesu Hkristu a asai hpe nanhte ni, shi a galaw lu ai atsam hpe nanhte question galaw taw nga lam re ai da. Dai shaloi i hpung masha ni gaw, gai, aw, rai nga, anhte shut sai, ngu na i shanhte ni, Madu Yesu Hkristu a asai, dai a marang e dai ni, nang ngai, anhte langai hkrai gaw, chyoi pra ai ni, anhte tai saga ai, i, chyoi pra ai ni rai sai. Madu Yesu Hkristu gaw, nawku hpung gaw da shi a bride re ai, da i, shi a num nnan re, i, num nnan la nnan ngu gaw, hkungran sai nga jang gaw, i, yak tim, hpa tim, i, amyu myu, i, dai hku ga sadi jaw na rau nga ai. Dai ni anhte rai timung, Madu Yesu Hkristu a matu, i, anhte ni gaw san seng ai ni, shi a matu anhte gaw san da hkrum ai ni rai sai, ngu ndai hpe e, dai ni anhte ni myit dum mai ai. Masum ngu na hta e na identity ndai hpe hpa baw myit dum da ra ta nga jang e, tsawra hkrum ai da, Karai Kasang a lata la ai ni, chyoi pra nna, tsawra hkrum ai ni re ai da. Nu wa hpunau ni e, ya dai ni, nang hpe mung, ngai hpe mung, shi hpe mung, Karai Kasang tsawra dik nna me e, shi a kasha a marang e dai ni, Karai Kasang gaw anhte hpe e hkye la sai ni re ai. Gade daram nang hpe tsawra ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw e jen sat da kau sai, na a matu shi, Madu Yesu Hkristu gaw na a matu jen sat kau hkrum sai. Dai rai majaw gaw, dai ni gaw nang hpa baw re ai ngu ndai, nang langai hkrai gaw Karai Kasang a man hta e ahkyak ai ni hkrai re ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw nang hpe tsawra ai. Karai Kasang gaw ngai hpe tsawra ai. Dai rai majaw, dai ni nang yup rawt ai hte rau, galoi mung n jahpawt n htoi htoi hte rau yup rawt jang e, pat kaw yu na tsun u. Ngai gaw Karai Kasang a lata la hkrum ai wa re ai. Ngai gaw Karai Kasang a man hta ngai gaw chyoi pra ai wa re ai. Ngai gaw Karai Kasang tsawra dik ai jan, tsawra dik ai wa re ai. Dai hpe anhte ni myit dum ra ai. Dai chye shaloi hkying dan hta gaw, na a asak hkrung lam gaw, dai kaw mahta nna me e, nang myit mat wa na, nang hkawm sa wa na, asak hkrung wa na re. Ya kalang lang anhte ni gaw i, tinang hpe e Karai Kasang tsawra ai gaw chye sa, tinang hpe Karai Kasang lata la ai gaw chye sa, atim manang wa hpe mung dai zawn Karai Kasang lata la re ngu hpe anhte malap chye, i, malap chye. Tinang hpe sha Karai Kasang tsawra ai zawn, i, tinang sha san seng ai jang gaw, masha hta grau san seng dum wa, i, manang wa hpe mung Karai Kasang gaw tsawra ai re, i, kalang mi hta, ndai professor kaba langai mi gaw, shi gaw ndai, ngai kalang mi mung gaw tsun ga yu na sai, ndai she, htaw homeless hku na shi han sau na i, shi nga hkawm mat ai da, nga hkawm re shaloi hkying dan hta gaw, lani mi hta shi grai machyi ai, machyi jang she i, homeless hku na nga jang gaw, hka n shin, hpa n shin she n rai sadawng gaw ai. Jang gaw, shi hpe tsi rung kaw du mat wa shaloi ten hta gaw, tsi rung kaw sharawun ni gaw tsun da, ndai wa gaw i homeless, hpa, worthless i, lachyum pru ai shi gaw hpa tambu shi galu mahuk bu, Latin ga hku tsun ai da. Shanhte dai ten gaw hpaji chye ni gaw Latin ga sha shaga re nga ai, Latin ga hku i tsun ai shi. Ndai wa hpe da anhte ni medical ndai, chyam na matu i, experience galaw na matu, ndai wa hpe e, dai hku di kau ga, ngu na Latin ga hku jawm tsun ma ai da. Shaloi e dai professor wa mung bai tsun ai i, ngai mung Madu Yesu Hkristu a asai hte e kashin da hkrum ai, Karai Kasang a tsawra ai wa langai mi re, ngu na Latin ga hku bai tsun dat jang she, grai kaga sharawun ni mung grai mau mat ai da i. Hpa majaw nga jang gaw, dai ten hta Latin ga lu shaga ngu gaw, hpaji chye ai madang ni i, dai ni sha lu shaga ai prat rai nga, re re majaw gaw, tsun mayu gaw, dai ni ngai hpe mung Karai Kasang tsawra ai hte maren, shi hpe mung Karai Kasang tsawra ai, shi hpe mung Karai Kasang lata la ai. Dai re majaw gaw, shi hpe e anhte tsun na, jahpoi na, asawng na, i, ngu tsun dat ai myit dat ai shaloi dan hta, aw, shi hpe mung Karai Kasang gaw tsawra ai jan re ai, shi hpe mung Madu Yesu Hkristu a asai hte kashin da hkrum sai wa re, ngu hpe e dai ni anhte myit dum ga, i, dai re majaw, anhte ni shawng nnan e bu hpun palawng ngu lam de e n du sa wa shi kying hta, tinang a identity ndai gaw kadai re ngu hpe e chye tawn da yang gaw, ndai bu hpun palawng sumraw ai lam ndai gaw loi mat wa na re ai. Ndai bu hpun palawng hpe sumraw na matu gaw, nang kadai re, na identity hpe nang chye ra. I ya, anhte law malawng gaw, identity ngu jang gaw, ngai gaw Jinghpaw re, i, ngai gaw kadai re, Hkang re, Kayin re, i, anhte identity. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hta e nang gaw dai hta, nang Jinghpaw re ngu dai hta sha n rai mat sai. Nang gaw Madu Yesu Hkristu a asai hte lata la hkrum sai re majaw, na a identity gaw Madu Yesu Hkristu hta ningnan identity rai mat sai. Dai hpe e anhte myit dum ra ai. Dai majaw ya ndai hpang daw de na hpe e anhte matut na yu ai shaloi dan hta e, ndai bu hpun palawng ni gaw hpa baw ni rai ta? Ya anhte gat sa anhte nu num ni gaw chye i, two pieces suit ni i, three pieces nga ni chye lai i, ya ga shawng swimming suit ni nga jang gaw one piece nga ai, two pieces nga ai i, two pieces nga jang gaw ntsa de magap ai langai, npu de magap ai langai, one piece nga jang gaw yawng graw re langai i, nkau suit ni hpa ni rai sa jang gaw kata kaw hpun ai langai, shinggan kaw hpun ai langai hte labu skirt hte i, three pieces nga ni ma ni na mung maren le i, dai zawn nga. Ya anhte Hkristan ni na bu hpun palawng gaw eight pieces rai nga i, eight pieces, matsat kap ai palawng re ai da, dai hpe mayat hti mat wa sai i. Nambat langai gaw hpa baw re ta nga jang e, matsan dum ai da i, matsan dum ai, compassion, English chyum laika hta gaw compassion nga i. Compassion, matsan dum ai ngu ai, matsan dum lama ai myit ngu, ndai lam ndai gaw anhte Hkristan ni bu hpun ra ai, bu hpun palawng langai mi re ai, manang hpe e matsan dum chye ai ngu myit ndai gaw galaw la mai ai baw lam n re ai i. Anhte ndai gaw anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta nga nan nga ra ai hpun palawng, hpun ra ai langai lam langai mi re ai. Lahkawng hta gaw hpa baw ta jang e gaw, i kindness nga i, English Chyum laika hta gaw kindness nga i, ya Myen hku gaw ndai hpe gaw tana chyanna mu ngu na e, gara hku i, tana nyata mu ngu na kun, gara hku kun, kindness i, Jinghpaw Chyum laika hta gaw sumnung ai, mai kaja ai i, ya anhte kalang nang hkan e tsun chye i, thank you for your kindness i, thank you for your kindness ngu shaloi gaw i, shi a apyu amu langai ma ma nga sai rai nga, shi a kindness ngu dai hta e apyu amu langai ngai nga sai a majaw, shi tinang a ntsa galaw dat ya, shi n galaw ya tim hpa n ra i, shi n galaw tim hpa n ra, rai timung, shi galaw ya ai a majaw i, tinang kaw e, tinang n hkam la ging ai rai timung, shi galaw ya majaw, tinang gaw chyeju dum ai i, thank you for your kindness i, dai hku tsun ai. Karai Kasang mung dai hte maren i, anhte n ging dan ai rai timung, anhte hpe e shi chyeju jaw ai, chyeju galaw ai majaw, dai galaw ai chyeju ndai hte maren i, anhte mung anhte ging dan na n re ai, dai re majaw gaw, masha wa hpe mung tinang shanhte ging dan na n re ai rai timung, anhte gaw chyeju galaw ai, chyeju pyu ai i, myit ta pya ai, nyata mu pya ai i, kindness re ai da. Masum ngu na bu hpung palawng gaw hpa baw ta jang gaw, humility i, myit nem ai nga i, anhte Jinghpaw Chyum laika hta gaw myit nem ai. Ya dai ni na mungkan gaw myit nem ai ngu hpe kadai nau n ra ai i, humble, humility, kadai nau n ra ai i, tinang a i, power ndai tinang i, galaw lu ai atsam dai hpe she appreciate galaw mungkan rai nga i, dai zawn re kata hta Madu Yesu Hkristu a tsun ai lam gaw i, myit nem ai, humble i, humble yourself i, humility, myit nem ai, dai hpe tsun ai da i, Roma daw kaba 12, kaji 3 hta mung, dai rai nna, kadai mung tinang hkum hpe shadawn sharam ai hta nau wa n rai dum ai sha, Karai Kasang gaw langai hte langai hpe makam ren di nna garan jaw ai hte maren, mai myit ai lam chyu sha myit nga n ga, nga i. English Chyum laika hta gaw, not to think of yourself more highly than you ought to think, nga i. Nang myit lu na hkum hpe nang myit ging ai hta lai dawn jan na hkum myit u, nga lachyum rai nga i. Ndai hpe e, anhte humility i, ndai gaw anhte bu hpun sumli ra ai lam kaw na langai mi re ai. Mali hta gaw hpa baw ta jang gaw, myit gyip ai i, meekness nga i, English Chyum laika hta gaw. Ndai gaw Myen hku gaw, ndai gaw nu nyan ting mui de i, meekness, ya anhte kalang lang gaw dai hpe e i, nu nyan ting mui chin i, myit gyip ai, Jinghpaw Chyum laika hta gaw myit gyip ai nga i, kalang lang gaw dai hpe negative zawn zawn nga i, myit gyip ai ngu gaw gyip gyeng ai zawn zawn nga rai tim, dai lachyum hpe tsun ai n re i, myit gyip ai, myit sumnung shingdi ai ngu na i, nu nyan ting mui i, dai gaw, myit dat yu yang ai gaw, ndai gaw i, ndai anhte a gawng kya ai masha ni hta she mu chye zawn zawn anhte byin ai. Dai hpe e, ndai laika sara ni gaw gara hku lachyum shaleng a ta nga jang e, ndai nu nyan ting mui mu ngu ndai gaw da, hpa baw hte bung ai ta nga jang e da, ndai gaw hka shi ni hte bung ai da i, hka shi ni rai na, bai na nbung bung shi ni i, lepi lenyin, dai zawn ni hte bung na da. Dai zawn re bung ai tsun ai, lepi lenyin ngu tsun ai majaw, shi hta power n nga n re. Dai gaw under control, shi a power ngu hpe i under control, shi control lu galaw ai. I, dai lepi lenyin ndai gaw, cyclone mung dai mung mai byin mat wa, hpa majaw shi gaw power nga i, power nga. Ya anhte nang hkan nga ni gaw grai chye i, tornado ni mung anhte mu nga na nga i. Ndai lepi lenyin kasha ndai gaw, laru kaba mai tai mat wa. Hka shi mung, oh, anhte i, moi ngai camping hkawm re shaloi, hka shi bum ga sa shaloi, hka shi makau gaw anhte ni ginsum gap na rawng nga rang, shana yup kai pyaw i, shata jan mai re yang, shana hka shi ni ngoi trut nga i, sha hka nsen dai hpe madat nna pyaw ai. Rai timung, nanhte bum hka ru mu ga yu n re i, na mung na ga na se n mu ga tim pyi naw gaw, bum hka ru ngu dai hka shi dai ni, bum hka ru hkrat wa jang e, oh, hka kaba na me e, ndai she flooding mai byin mat wa i, anhte mahkrum madup ni law law anhte na yu ai. Tsun yu, dai ni meekness ngu ai ndai, nu nyan ting mui chin ngu ai ndai mung, dai hte bung ai nga i, power n nga n re, nga ai. Rai timung, tinang a power hpe e under control re ai da i, myit gyip ai ngu ai i, sumnung shingdi ndai mung, bu hpun sumli ai langai mi re ai. Manga hta gaw myit galu kaba ai da i, patient i, myit galu kaba chye ai, ngu ndai gaw anhte tsun n ra i, ndai gaw anhte ngai kaw na hkawt gai yak ai nye matu mung, myit kadun ai i, tinang lam tinang shakawn ra zawn zawn nga wa wa re, gai she ai i, anhte yawng a matu rai nga. Kru hta gaw hpa baw ta jang e gaw, ndai shada da hkam mana ai da i, shada da hkam mana ya, Chyum laika nang kaw mung tsun ai i, shada da hkam mana ai da, myit gyip ai myit galu kaba hpe dagraw nna da, shada da hkam mana ai hte mara langai ngai nga yang, shada da raw dat kau hkat mu, i, hkam mana ai ngu gaw, ti hkan ai rai nga i, ti hkan ai, ndai langai hte langai, bear with one another nga i, hkam mana ai, ti hkan ai, nga ti hkan ai, ya chya byi naw, nga ti kau ma o, ti kau, i, anhte la gai tsun ai i, ti hkan ai, ya chya, ti hkan latsan ai, ti hkan lai ba ong, i, dai gaw Madu Yesu Hkristu gaw, bear with one another, i, hkam mana mu, da i, anhte ngai hte ngai hkam mana mu, sharang mu, i, dai hpe tsun ai. Dai a majaw i, hkam mana ai sharang ai a majaw, matai htang na mung n htang kau ai, i, Karai Kasang dai hte maren nga, anhte hpe shi hkam mana ai, anhte hpe yu na, Karai Kasang gaw hkum di mu law, hkum gade mi yu ka-un nga n chye i, Karai Kasang a judgment nhtoi rai n du dingsa gaw, Karai Kasang gaw shi hkam mana taw nga i, hkam mana ti hkan ai i, bai na, shada da mara raw dat hkat mu nga i, ndai gaw myit tsun ai, shada da mara raw dat hkat mu. Dai Madu nanhte a mara hpe raw dat kau ai ya ai hte maren, nanhte mung galaw mu nga. Ndai gaw e, ndai laika sara langai mi ga hta e hpa baw mu hti ga yu ta nga jang e, mara n dat jang e, htawng de du na da. Kalang ta tsun yang e, hpa baw lachyum re kun ngu na myit an zawn gaw nga i. Rai timung, hpa baw ta nga jang e, anhte Madu Yesu Hkristu a maumwi nanhte na yu sai i. Dai she wa gaw shi hka kap ai, hkawhkam wa hpe hka kap ai a majaw, shi grai tawngban na i, shi hpe Karai Kasang gaw shi hpe hka wa kau ya sai. Rai timung, manang wa na shi kaw na hka lu tawn da, shi jaw ra hka ram pyi n law wa hpe, dai wa hpe gaw shi adup mana hpa rai di na i, dai wa hpe hka n wa yang n mai nga hku na di ya re shaloi, ahkying dan hta e, dai hkawhkam wa na na, dai wa hpe e htawng de bai rim bang ai nga i, dai wa hpe manang, nang hpe ngai hka wa kau ya sai, rai timung, nang gaw na na wa, manang wa hpe hka n wa ya, nga na dai wa hpe mahtang htawng bai dawk bang ai nga i. Ya dai ni e timung, anhte ni mara n dat ya lu jang e, anhte kraw kata hta e wan hkru ai i, gara hku bai matai htang na kun, gara hku ndai wa hpe akwat shawng na kun i, ndai kalang mi hta news langai mi byin mat wa ai, dai dinggai yan dingla, shan hkawng gaw shan hkawng suicide galaw mat ai da. Dai rai n galaw shi shawng bat mi kaw e, htaw masha langai mi gaw, shi nta gaw pa sai htuk du wa ai, dai pa sai htuk dai kapaw na me e, dai wa si mat ai da. Si mat re gaw, hpa baw bai hpang e gara hku bai chye ta nga jang e, dai mayat shan hkawng tinang hkum tinang sat si mat ai, dai wa, dai kaw na la wa mahtang gaw, dai wa hpe e n ju taw nga ai, n ka-un taw nga gaw, htaw moi na chyawng daw na yan tsa wa, gara hku matai htang na ngu wa asak kaba du hkra, dai wa hpe rai di, hpang jahtum e pa sai htuk hte dai bawm kapaw na matu shadu kau dat ya, dai kaw e kre di na shan hkawng mung dau si mat ai nga i. Tsun mayu gaw, anhte mara n dat jang htawng de du ai nga i. Jang gaw, dai kaw e, dai gaw sanit rai sai, hpang jahtum na kaw gaw hpa baw ta nga jang e, ndai kaw, dai nlang hte a ntsa e da, hkum tsup kup re ai magyit sumri ngu ai tsawra myit hpe kahtap hpun mu, da i. Yawng mayat na tsun mat wa lam ni mahkra hpe e, dai ntsa kaw e, dai hpe gri tawn da gaw, tsawra myit hte re ai, da i, dai hte e kahtap hpun mu, nga, tsawra myit na lam hpe e, ya dai ni Madu Yesu Hkristu jaw tawn da ai, ndai bu hpun sumli lam i, anhte hpe e. Lai wa sai, ndai first century ten na Hkristan ni hpe gaw, shanhte Hkristan ngu mying lu gaw, shanhte hpe e, ndai Yesu na hpang hkan ai ni hpe e, ndai she gara hku na e, ora, jahpyak mayu na, i, jahpyak mayu na tsun ai, i, ndai ni, ndai lachyum gaw Yesu kaji ni, i, Christian ngu ai, Hkristan ngu gaw, Yesu kaji ni ngu na tsun ai da, shamying ai da, Yesu na hpang hkan ai ni hpe. Dai hku na, i, jahpyak mayu ai hku na tsun ai ga rai nga. E jang hpe hpang daw gaw Hkristan ni gaw dai hpe mahtang bai ga la na, dai hpe arawng hku na la di na re, anhte gaw Yesu kaji ni re. Yesu hte bung mayu ni anhte rai ga ai. Yesu zawn re mayu ga ai. Yesu hku na anhte ni asak hkrung na, Yesu kaji hku na anhte tai mayu ga ai, ngu hku na rai wa re re majaw gaw, dai ni i, ndai Galati laika hta mung tsun da, Galati daw kaba 3, kaji 27 hta, Hkristu hpe bu hpun sumraw nga myit, nga mu, nga i. Madu Yesu Hkristu ngu ai, hpa majaw myit tsun mat wa, compassion law, humility law, i, kindness law ngu ai, ndai lam ni mahkra mara daw raw dat ai nga i, tsawra myit madun ai, ndai lam mahkra gaw Madu Yesu Hkristu a hta nga ai, shi a sat lawat ni rai nga. Dai ni hpe dagraw la ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe anhte dagraw la ai, hkam la ai lam re ai ngu hpe e, mu mada. Dai majaw, Hkristan, Christian ngu gaw, little Jesus i, Hkristu Yesu hte bung pre ai ni hku na anhte asak hkrung ai ni re ai ngu lam ndai hpe e, anhte mu mada lu ai. Dai majaw, ya hpang daw de e, anhte ni ya aten loi galu wa majaw ngai kadun ai hku na matut na bai tsun nna, ya dai hpang daw de e, anhte hpe sharin da lam gaw hpa baw ta nga jang e, anhte a tatut asak hkrung ai lam hta e, nanhte a myit masin hta e mung, Hkristu a ngwipyaw ai lam a up nga u ga, ta i. Ngwipyaw ai lam, anhte a kata kaw e, anhte a myit masin hta e, anhte hpe up taw nga ra na lam gaw, Madu Yesu Hkristu a ngwipyaw lam re ai, da. Dai ngwipyaw lam gaw, anhte hpe up taw nga ra, a up nga mu, ngu gaw, ya jahkring jahkra sha n rai nga. Dai gaw, galoi mung i, a up nga mu, a galaw nga mu, ngu, anhte Jinghpaw ga gaw, a galaw nga mu, a up nga mu, ngu gaw, dingyang rai nga na matu rai nga. Anhte hta e, anhte a Madu Yesu Hkristu a ngwipyaw ai lam nga wa jang e, ndai gaw anhte a kata kaw na gaw shinggan de pru wa i, kata kaw na anhte a ngwipyaw lam ndai gaw shinggan de anhte pru wa, ndai hpe e up nga mu da. Bai na anhte dai kaw e hpa baw lam hpe naw mu lu ta nga jang e, nanhte hpe e da shing rai hkumhkrang langai sha hta hte nanhte hpe shaga la ai da i. One body, anhte gaw one body in Christ. Madu Yesu Hkristu ngu ai hkumhkrang hta e, anhte ni yawng gaw shaga la hkrum ai. Hkristu a adaw achyen, hkumhkrang adaw achyen ni, parts n bung ai rai timung, one body kaw na ni re ngu hpe anhte myit dum ra ai. Bai na me e, daw kaji 16 hta hpa baw naw tsun da ta jang e, Hkristu a mungga gaw hpaji byeng ya amyu myu hte nanhte hta n taw n tsang a shanu nga u ga, da. Karai Kasang a mungga gaw nanhte hta e n taw n tsang, i, n taw n tsang ngu gaw, alaw alam ngu lachyum rai nga. English Chyum laika hta gaw richly nga i, alaw alam, dai kaw e, a shanu nga u, da. Mungga law law anhte hta rawng nga na hpe e, dai hpe tsun ai. Mungga gaw anhte kata hta e shanu nga na hpe e, tsun nawn da ai, sharin taw nga, dai hpe tsun ai. Hpang jahtum hta e, daw kaji 17 hta hpa baw tsun da ta nga jang, nanhte hpa lam galaw myit mung, galaw myit yang da, mung sumtu hta mung rai timung, magam bungli hta rai timung, mung sumtu hta ngu gaw, a pyaw re aya re, i, tsun ai shaga lam mahkra hta rai timung, magam bungli hta rai timung gaw, tinang a galaw ai bungli lam hta rai timung, i, naw ne bai pyaw pyaw, alaw ne bai latwi pya pya, Madu Yesu a amying nsang hpe gang let yawng mayawng hpe a galaw nga nna, shi a marang e Kawa Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu, da. Ndai gaw lahkawng anhte myit dum na matu, hpa baw tsun a ta jang e, anhte hpa tsun timung, anhte hpa galaw timung, anhte galaw lam gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang, amying hpe galang nna anhte galaw ai. Hpa majaw anhte gaw Madu Yesu Hkristu a amying hpe gun ai ni re ai. Dai re majaw gaw, nang tsun ai lam, nang galaw ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu a mying hpe gang nna galaw ai lam re. Lahkawng ngu na hta gaw, galaw ai lam mahkra hta e chyeju shakawn ai, chyeju shakawn na galaw ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn nga mu, nga. Ya dai ni anhte gaw hkye hkrang la lu na matu anhte galaw ai lam n re. Karai Kasang anhte hpe Madu Yesu Hkristu marang e hkye la sai majaw, anhte galaw ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a matu, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai myit hte bai galaw ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai myit hte alu bang ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai myit hte sasana bungli hta shang lawm ai. Karai Kasang a chyeju shakawn ai myit masin hte anhte ni hpa lam hta tim galaw ai. Dai lahkawng hpe anhte myit dum mai ra ai. Dai ni January shata, anhte resolution hpa baw jahkrat sai kun gaw n chye, ngai shaning nnan shana kaw e nanhte hpe e, melik ni jaw na me e i, anhte ni hpa baw Madu Yesu Hkristu hte hpa baw jen da kau mayu sai kun, wudang sumla kaw shakap da mu, hpa baw nanhte looking forward to i, hpa baw hpe nanhte myit she kun, dai lam hpe e anhte galaw lai wa sai. Dai ni n galaw shi rai timung, dai ni ndai chyum mungga hta mahta nna me e, ndai hpe anhte a dai ning 2022 ni a ning a, anhte MIKBC a, anhte dinghku a, anhte langai hkrai a resolution hku na, anhte galaw sa wa na rai yang gaw, anhte asak hkrung lam hta, anhte nawku hpung hta, anhte dinghku hta, anhte community hta, grau na i asi si ai, rawt jat galu kaba wa ai ni tai wa na re, ngu na, ndai ram hte hte mi n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai. Anhte hpe Hkristan hpun palawng nga ai mungga ga baw hte, mungga garan kajan ginlen ya ai, anhte sara ma kaba hpe grai chyeju dum sai hku re. Ya ndai hkying ten hta gaw, anhte dai ni na nawku daw jau ai lamang hpe anhte hpungdim dat na matu, anhte mahkawn hti hkum 425 hpe anhte yawng ni rawt na jawm shakawn ngut ai hpang, anhte nawku hpung a sagu rem wa, Rev. Dr. Lagwi Bawm Lo kaw na shaman ga tsun ai hte, dai ni na nawku hpung hpe anhte hpawng hpe hpungdim da na re.